Zapraszam na nowe życie puszki, czyli recycling w pełnej odsłonie. Nie wiem jak u Was to wygląda, ale ja gdy ozdabiam puszki, to staram się, żeby było bardzo tanio. No bo puszka to taki odpad. Nie ma co za bardzo inwestować we wszystkie składniki, żeby wychodziło jakoś niesamowicie drogo. Oczywiście ma być ładnie, ale przy okazji jak najtaniej się da. Czyli tylko jedna cieniutka warstwa primera. Potem jedna oszczędnościowa warstwa farby akrylowej, a na końcu jeden papier ryżowy. Ta puszka ma od razu przeznaczenie. Czasami robię ciasteczka i zazwyczaj takich ciasteczek nie ma w czym zanieść, no bo wiecie, w słoiku, w jakimś papierze, więc to są puszki, do których wkładam te ciasteczka i one wtedy od razu wydają się dużo smaczniejsze. Moje rękodzieło wkładam do rękodzieła, takie 2 w 1. Ciasteczka wydają się smaczniejsze, a całość wygląda jakby luksusowo. Po jednym przelocie farbą akrylową całość wygląda dość nieestetycznie, bo pokryta jest farbą nierówno, ale nie szkodzi, nie będzie tego widać. Zresztą widzieliście zdjęcie na początku, naprawdę nie musi być idealnie, żeby było fajnie. Papier jest za szeroki, troszkę nie pasuje, ta różyczka zwisa. No i tutaj zrobimy małe dopasowanie, to akurat żaden problem. Trzeba ten kwiatek obciąć, ale żeby wszystko ładnie wyglądało, na koniec dokleić te listki. Wtedy całość wygląda spójnie i nie widać, że coś kombinowałyśmy. Oczywiście papier przyklejam klejem do decoupage. Najpierw smaruję powierzchnię, potem przykładam papier, no i ten papier jak widać smaruję klejem jeszcze od góry. Ma być tanio i bez odpadów. Na tym papierze u góry i na dole były takie ozdobne paski i je także przykleję, bo myślę, że będą fajnie wyglądały. Ale te paski są troszkę za krótkie, po bokach odrobinkę mi ich zabrakło, ale myślę, że nikt nie zwróci na to uwagi. Ale taniość ma swoje granice. Uważam, że klej po wyschnięciu wygląda nieestetycznie, że ten połysk kleju jest po prostu brzydki, więc po wyschnięciu lakieruję pudełko lakierem akrylowym matowym. Jakim kolorem obmalować boki? Oczywiście zależy od Was. Zastanawiałam się, czy może różowy, a może brązowy, ale ostatecznie wydaje mi się, że ta zieleń pasuje najlepiej. A jak nie pasuje, jak nie do końca wydaje się ten kolor dobrany, to trzeba całą pracę odrobinę pochlapać. Wtedy to już wszystko do siebie idealnie pasuje. Pędzelek skośny oraz ciemnobrązowa farba akrylowa. Możecie cieniować, możecie nie cieniować. Ja zawsze uważam, że to wygląda dobrze. Ale najpierw wycieniowałam, a potem to cieniowanie za chwilkę, zobaczycie, pobabrałam na złoto. I mówiąc szczerze, tego cieniowania chyba prawie nie widać. Ale ja lubię cieniować, wydaje mi się, że to zawsze podbija jakość pracy, więc nawet jako ćwiczenie warto to zrobić. Bo wiecie, jak nie wyjdzie, nic nie szkodzi, przecież to tylko puszka. Za chwilę pójdzie w ruch złota pasta woskowa i zrobię to bardzo celowo, ponieważ ta puszka w środku jest złota. Właściwie na zewnątrz też była złota, tylko ja ją przemalowałam. Najpierw całą puszkę, jak widzieliście, pokryłam primerem, żeby mi farba świetnie do niej złapała. Ale jak to czasami w życiu bywa, puszka potrafi się obdrapać i jeżeli dodam troszkę złotego w różnych miejscach, takich randomowych na zewnątrz, to obdrapanie na złoto nie będzie się rzucało w oczy. Zobaczcie, przeciągam palcem i na złoto maluję te miejsca, które najczęściej mogą się obdrapać, czyli wszystkie kanty i te zawinięte elementy. One ślicznie wyglądają, ale bardzo często obdrapuje się z nich farba, więc teraz je przemalowuję na złoto, tak pocieram, ale jak mi się gdzieś niechcący w siatce obdrapie, to nie będzie tego widać. No i oczywista oczywistość, taka złocona praca wygląda drogo, wygląda elegancko, wygląda jak $1 000 000. Teraz do środka trzeba włożyć śliczną serwetkę, nasypać ciasteczka, całość zawiązać i taki prezent. To jest prezent z efektem wow. Ciekawe, dajcie znać, czy macie podobne podejście do starych puszek czy słoików. Czy staracie się, aby one były zrobione niedrogo, a może idziecie po całości, idziecie po bandzie i wkładacie w taką puszkę całe serce, mnóstwo preparatów, żeby była taka klękajcie narody od początku do końca.
Jak zwykle listę produktów, których używałam w filmie, czyli papier ryżowy, jakieś farbki, bo prawie nic tutaj nie używałam, znajdziecie w opisie wideo. Tam są linki, trzeba kliknąć i przeniesiecie się do naszego sklepu. A swoimi pracami pochwalcie się na naszej stronie na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.